قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Wajib si kēmon mukallaf ngahati parkala' agamane, supaya ala amban iye kajahilin, pinapanjari iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala magtag'ipun tudju iye. Ga' niya' labeyan pangingatne Allahu Subhanahu wa Ta'ala, malaingkan ne nuntut ilmu'. Mangahati parkala' agamahin, wajib si kēmon mukallaf, muslim, sa'ingge panambahayangnen, sa'ingge pamuwasenen, sa'ingge pagzakatnen, sa'ingge pagnaik hadji'nen, sa'ingge panganda'akne maghinang mahāpin, duk pamegesne amban hinang mala'atin, sa'ingge pamano'ne ka'anakannen, sa'ingge pagsawmadjane duk ahli pamilyanen, ga' niya' labeyan, malaingkan nuntut ilmu'. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Bang magkabaya'an Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ipun iyu'un kahāpan, pinata'u we' ne si agama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, magkasuwa' ne isab kite bi pabalik si subject te bi, iye ne ad-durusul muhimmah li ammati al-ummah. Umabut kite si Surah An-Nasr. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. In sura ininen sura Madaniyah. Tellu ayatnen, maksad sin sura, ngakahan kite bi palihalan agama Islam, duk da'agan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyannen pangaluka Makkah. Si waktu tadawhat ne ili'en, kuwe' style ngakahan kite bi in ayat tu katapit ajal panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tagna'ante, إذا جاء نصر الله والفتح. Apabila tekka ne tabang Allahu Subhanahu wa Ta'alahin, duk da'agannen sarta' iluka ne in Makkahin, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Takitenu ne me' manusiya'in pa'asek si agama Islam magtumpuk-tumpuk. Hātinen miya'an jama'at, jama'at tekka ne maggrupu-grupu. Si hal sa iyan ne bantuknen, ingatun, o kew Rasul, sōng ubus ne, iye ne pamabo'ohan ka'u matu'u diyata' bulak dunyahin, hātinen tapit ne in ajal kamateynun. فسبح بحمد ربك, mudji kew duk nanglit, magtasbih, mudji duk nanglit si Tuhannu. واستغفر, duk maku kew ka'ampunan tudju iye. Lamud ne sampay kite bi kēmon, ine ummat panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subey maku ka'ampunan tudju iye ne iye. Bang sa iyan lingan Allah Subhanahu wa Ta'alahin si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sa'ingge ne inte kite bi. Bu in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam inampun ne dusenen deheluk dambuli, sa iyan pe in lingannen. واستغفر, duk maku kew ka'ampunan si Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنه كان توابا, bennal te'ed kaniya'an Allah Subhanahu wa Ta'alahin sangat mangangampun. Puwas bi la'i amban ili'en, mura-murahan bang pa'in tadawhatte bi ine ne amban ine kahāpan inase-ase we' te bi si pagdunya, labinen ne bang ellew ahirat. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.